για την ανασκαφή και την ανακάλυψη της Μακεδονίας. Διότι ουσιαστικά η δουλειά, η αρχαιολογική στη Μακεδονία, σε βάθος, πλάτος και έκταση, ξεκινάει με την ανακάλυψη αυτού του τάφου. Έχουμε τα εκπληκτικά ελεφαντοστέινα από τις χρυσές ελεφάντινες κλίνες, όπου εκεί στην κλίνη του ίδιου του Φιλίππου έχουμε μία άλλη μεγάλη έκπληξη. Για πρώτη φορά βλέπουμε ρεαλιστικά πορτρέτα, για πρώτη φορά στην ιστορία της τέχνης, που απεικονίζουν πραγματικά πρόσωπα, απεικονίζουν τον ίδιο τον βασιλιά με όλα τα σημάδια του χρόνου, με όλα τα σημάδια των μαχών στο πρόσωπό του. Η ιστορία της γέννησης του πορτρέτου είναι ενδεικτική για την διαφορά ανάμεσα στην ιδανική δημοκρατία του τύπου της αρχαίας ελληνικής δημοκρατίας και στην πεφωτισμένη δεσποτεία. Η δημοκρατία θέλει ανώνυμους πολίτες που λειτουργούν σαν μονάδες. Η πεφωτισμένη δεσποτεία θέλει επώνυμα πρόσωπα που αναλαμβάνουν την ευθύνη. Έτσι φτάνουμε στο πορτρέτο. Οι δύο μοναδικές απεικονίσεις του Αλέξανδρου που έχουμε, που με βεβαιότητα μπορούμε να πούμε ότι ο ίδιος τις είχε δει, είναι αυτές που βρήκαμε εδώ στις Αιγές. Η μία είναι η τοιχογραφία, ο Αλέξανδρος στη μέση της ζωφόρου του κυνηγιού στην πρόσωψη του τάφου του πατέρα του, και η άλλη είναι το μικρό ελεφαντοστέινο κεφαλάκι του Αλέξανδρου στην παράσταση με το κυνήγι στην χρυσελεφάντινη κλίνη. On retrouve dans ces sépultures macédoniennes toutes ces œuvres dans un état de conservation parfois qui donne l'impression qu'elles ont été exécutées, fabriquées la veille parce qu'elles ont conservé notamment leur polychromie. Ces peintures pariétales, à commencer par celle de la tombe de Philippe II, plus de 5 mètres d'une scène de chasse avec Alexandre adolescent dans une tunique rose qui est présent dans la chasse, et il y a le rapt de Perséphone par Hadès, et on a véritablement par des couches stratigraphiques des notions de transparence, de superposition de teintes, de mélange de couleurs, de juxtaposition des pigments. On s'aperçoit que les peintres du IVe siècle savaient juxtaposer les couleurs pour retrouver ce principe de fusion optique, ce fusion visuelle, principe qui a été utilisé bien plus tard par les impressionnistes. On s'aperçoit qu'il maîtrisait la perspective atmosphérique, il maîtrisait le clair-obscur, les jeux de raccourcis, tout ce panorama extrêmement complet qui part de la création artistique proprement dite, mais qui, quand on resitue ces œuvres dans un contexte privilégié, permettent d'apprendre énormément sur la société, sur la culture, sur la civilisation proprement dite. Διαποτισμένος από την ελληνική κουλτούρα, της οποίας η Μακεδονία αποτελεί σημαντικό κέντρο, ο Αλέξανδρος διαδίδει τον ελληνικό πολιτισμό κατά τη διάρκεια των κατακτήσεών του. Δεν περιορίζει όμως τις κουλτούρες των χωρών που κατακτά. Αντιθέτως, τρέφεται και εμπνέεται από αυτές. Έτσι προσπαθεί να ανακηρυχθεί φαραώ της Αιγύπτου σύμφωνα με τα πατρογονικά έθιμα, ως ένδειξη σεβασμού στις Αιγυπτιακές παραδόσεις. Όμως η Αίγυπτος δεν είναι παρά ένα μόνο στάδιο της ξέφρενης κούρσας του. Συνεχίζει προς την Περσία, καταδιώκοντας το Δαρείο. Το 331 π.Χ. διεξάγεται η αποφασιστική μάχη μεταξύ των δύο στρατών. C'est à Gaugamélès que nos armées s'entrechoquèrent, comme les têtes de 2 taureaux colosses dont les cornes qui se cherchent et s'entrecroisent font un bruit sourd d'armes de bois. Darius savait depuis la défaite d'Issos à qui il avait affaire. Il savait que le jeune homme que j'étais pouvait le faire tomber à terre. Et il avait peur. Alors il prépara lui-même sa guerre et vint en personne sur le champ de bataille. Oui, Gaugamélès fut le pays de notre grand affrontement. La terre faillit se rompre ce jour-là, sous le poids titanesque des éléphants de guerre de l'armée perse, qui chargeaient en pâlissant de rage, et que rien ne semblait pouvoir arrêter. Je pris un arc, et d'un trait je transperçai la gorge du cornac qui dirigeait sa monture droit sur nous. L'homme, perché au sommet de la bête, tomba à terre,
Et l'éléphant, perdu, ne recevant plus aucun ordre de son cerveau humain, sentant obscurément que cette petite forme qu'il avait vue chuter et qu'il venait de disloquer sous ses pattes puissantes était son maître. L'éléphant de détresse se mit à barrir et devint fou. Il secoua sa trompe, se retourna et chargea au hasard. Plus personne ne pouvait le contrôler. Il bloquait de toute sa fureur animale la marche de l'armée de Darius. Mes hommes avaient vu toute la scène. Ils comprirent ce qu'il fallait faire. Chaque archer maintenant visait les hommes penchés sur leur trône de chair. Les mastodontes perses furent bientôt tous pris de panique. Ils chargeaient en désordre, emmêlés dans les cordes, traînant derrière eux sans même s'en apercevoir des corps disloqués, des chars renversés, des cadavres de chevaux. Plus rien ne pouvait arrêter leur charge apeurée. Et la panique saisit d'un grand frisson tout le corps de l'armée perse. Et ils surent que Darius avait perdu. Ξεκίνησε σαν κατακτητής, ξεκίνησε σαν βασιλιάς. Έγινε ο πρώτος πολίτης της Οικουμένης. Πήρε μια αντίθεση που ήταν η αντίθεση Ανατολής και Δύσης και προχώρησε σε μια σύνθεση. Ονειρεύτηκε έναν κόσμο όπου ο καθένας γίνεται αποδεκτός σαν αυτό που είναι, διαφορετικός. Ο Πέρσης είναι Πέρσης, ο Αιγύπτιος είναι Αιγύπτιος, ο Έλληνας είναι Έλληνας, ο Άραβας είναι Άραβας, ο καθένας φοράει τα ρούχα του, ο βασιλιάς υιοθετεί την ενδυμασία, τα ήθη και τα έθιμα όλων των υπηκών, τους θεούς όλων των υπηκών, τους τιμά με τον ίδιο τρόπο, αλλά επίσης ονειρεύτηκε τους Έλληνες και τις Περσίδες να παντρεύονται και να γεννούν τα παιδιά ενός νέου κόσμου, όπου η μάνα και ο πατέρας είναι από διαφορετικά έθνη και δημιουργείται μια νέα ράτσα ανθρώπων που είναι οι πολίτες της Οικουμένης. Αυτό το έκανε συστηματικά, όχι μόνο με τους γάμους των Σούσων πραγματικά, αλλά και με τον τρόπο που τίμησε το διαφορετικό. Ο Αλέξανδρος είναι ο άνθρωπος που παντρεύτηκε 2 φορές τις πριγκίπισσες κόρες των βασιλιάδων που κατέκτησε. Φανταστείτε το αυτό αν μπορούσε να το κάνει οποιοσδήποτε άλλος κατακτητής. Να παντρευτεί, πολιτισμικά αν μπορεί να γίνει. Πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ μεγαλειώδες πράγμα αυτό που έκανε ο Αλέξανδρος και που τον βγάζει από την κατηγορία των συνηθισμένων κατακτητών όλων των λαών. I truly believe that it was part of his plan to establish a multicultural society, multicultural empire, where people, despite their religion and their tradition, could coexist. Ο Αλέξανδρος όχι μόνο κατακτούσε λαούς, αλλά ταυτόχρονα μετέδιδε τον ελληνικό πολιτισμό με επιστήμονες και τα καλλιτέχνες που είχε μαζί του. Il a su mener son expédition en s'entourant de géographes, de ces fameux arpenteurs qu'il appelait les bématistes, qui devaient mesurer de leur pas toutes ces nouvelles contrées découvertes. Donc il y a eu aussi des récits de Néarque, le général de sa flotte, qui a décrit ce qu'il voyait quand ils sont allés dans ces contrées. Donc tout était prétexte à transformer cette expédition militaire en expédition culturelle, géographique également, pour faire découvrir les confins du monde antique tel qu'on l'imaginait à l'époque, c'est-à-dire jusqu'à l'Indus. Μέσα σε 11 χρόνια, ο Αλέξανδρος δημιούργησε μια γιγαντιαία αυτοκρατορία. Ο πρωταρχικός του στόχος να κυριεύσει την Περσική αυτοκρατορία επιτεύχθηκε. Πιστός στο σχέδιό του για φιλετική ανάμειξη, το 327 π.Χ. παντρεύεται τη Ροξάνη, την κόρη ενός Πέρση ευγενή. Συνεχίζει όμως να κυνηγά το όνειρό του, να φτάσει στα όρια του τότε γνωστού κόσμου.
Nous arrivâmes sur les bords de l'Iphaz, un petit confluent de l'Indus. L'Iphaz ne posait aucune difficulté. Nous avions franchi l'Euphrate et l'Oxus. Ce fleuve-là était pour nos éléphants un torrent qu'il leur suffisait d'enjamber. Et pourtant, arrivé sur les bords de ce petit confluent, toute mon armée s'immobilisa, sombre et silencieuse. Je revins sur mes pas et contempla le visage de mes frères. Je compris immédiatement ce qui se passait. Je sus l'épuisement et le désir obscur de poser pied à terre. Je vis la détermination ferme des visages. Même les chevaux semblaient des statues de marbre, têtus et épuisés. L'heure était grave, et le Gange à portée de la main. Je parlais pendant presque 1 heure, sans cesser jamais d'aller et venir sur mon cheval, devant eux, pour que chacun me voie, pour que chacun m'entende, et que le feu de mes yeux prenne dans tous les regards. Mais au bout d'1 heure, seul le silence me répondit. Pas un soldat n'avait bougé. Pas un n'avait parlé. Je leur demandais ce qu'ils attendaient de moi. Aucune réponse. C'est alors que je vis certains soldats s'écarter et laisser passer un homme. Je lui demandai de se nommer. C'était Koinos. Je ne l'avais pas reconnu. « Regarde mon visage, Alexandre, » dit-il. « J'ai vu tes yeux se troubler lorsque je me suis avancé tout à l'heure. Tu ne m'as pas reconnu, pourtant mes traits t'étaient familiers. Et maintenant que tu sais que je suis Koinos, tu te demandes pourquoi tu as mis tant de temps à me reconnaître. Je suis un des tiens depuis la première heure, et tu n'oublies pas tes soldats. C'est le temps, Alexandre. Le temps qui a grimé mon visage. Le temps qui a posé un masque de fatigue qui me colle à la peau et que je ne peux plus enlever. Nous t'avons suivi partout, Alexandre. Et là où tu nous menas, aucun autre que toi